Hello, jottoni phai kaham. Tani channel ko lam sago joy baba Garia. Tini ke day 4 kumpulung biri bazar kumpulung parao seng tini ke tabok seng bangsa go thangai tongo baba Garia no khulungani tei mohanto no khulungani. Kechini day 4 ni video choya kari naitong ni takhuk tei khuksan. Kulung ti Jamatia. naithothok ke gogra kharang ke hingi phaibai jawo baba ni logi hingani he borok bangma taklai hingani phaijak jeng haike id ganang 1150 tong khuta ke jotto miloi khiblena horsini hingnai 1700 pu tabo ke jeng chokdri nogo sakpal han chokdri bangsai go mutai basa gai thangmani jaga go angnai mutai oro jaga hai teoise mutai phaipunai haike te kaisa parao jeng barnai aro mutai basa phaimani jaga o chokdri nogo jotto bangsai hojago mokhe aro jaga o jotto khulungui tongbai phaigi angbo tabo khulunai kumpulung para tabo ke jeng mohanto tongman jaga o sok phailai jaha ora banner suijak yang thalui rok kaijak langi bwsa tiketar mohanto no khulungira de barak jotto khulungui phaibai ore dupka siro kaijak no khlaw tomarok buta Hai lo kasi kenapa? Mana sih? Kah ke orang ko hanya baru suruh maya ko semua. sama ya inde Mutai kok, mutai. baba Garia de Ani rai dan rong boleh. Pore te yang kulo bus ma tongan ya mutai de halo nasi sisi ya. Baire ro mas pore ma tongan ya. आज कदम में बस रता बसे Sama ini. Kita boleh. Taksi. Takai bos bos. Kenapa lagi? Nendai lekha baci. Kapang hamle karen bai karen ganang ke bolai ganang tabo ke kumpulung kami ni teng belmura kami wo thanglai nyai ha tingor ya de blok master stop blok ko kana ka salah mas ya mas ti ini no hop ngai re kre pai ai nei tini ai nei salsa thujak tingor ya kami wo thanglai nyai na tabo belmura ke pas ha Korea mutai bangsai go firok phai pila ha tabo ke tin Garia thanglai nei ha